perilla. Y escasos segundos. ¿Lo escucha, doctor? ¿Lo escucha? Quiero ver los comentarios si escucha lo que yo estoy escuchando. Vamos a ver, quiero ver si alguien lo oye, por favor, aquí Rodolfo, Juan Carlos. ¿Usted escucha que el golpeteo le hace así? Veamos de nuevo. Veamos de nuevo. Oiga. Esas son las imágenes que uno no sabe qué hacer. Ahora, vamos a ver. Por esto que usted está viendo en la pantalla de su teléfono, véalo ahí, doctor. Esta piececita es la que está haciendo el carro poseído por el demonio. Sentate en la mejor silla que vamos a ver la información que es poder, que es lo que yo vendo. Y si tú tienes un carro poseído, que ya no quiere chamanes, quiere un exorcista real, yo te lo recibo. Tráemelo a mí que yo te cobro hasta que esté reparado y sepa cuál es el problema que tiene. Vamos a ver, ¿qué es lo que está pasando, doctor? Esta piececita que estás viendo en la pantalla de su teléfono aquí es nada más y nada menos la piececita que se encarga de dividir el aire acondicionado de la calefacción. ¿Cómo así, doctor? Por eso lo invité a que se sentara en su mejor silla. Si usted se fija, esto lleva dentro un motorcito y lleva esta patita, abogado. ¿Esta patita para qué sirve? Pues bueno, doctor, muy interesante el video que vamos a ver este día, porque si usted se fija, la perilla de la Jeep, que es igualita a la que tú puedes tener y con el mismo problema, y yo te voy a regalar la solución, abogado, arquitecto, ingeniero, bombero, policía, contador, vas a ver azul y rojo. ¿Qué es lo que sucede? Si nosotros movemos, obviamente, la perilla y la pasamos para el rojo, de aquí nos va a salir no nos va a salir aire acondicionado, nos va a salir aire caliente. ¿Tengo o no tengo razón, licenciada? Tú que me estás viendo, deja tu comentario en la parte de acá porque te garantizo que al terminar este video yo te voy a bloquear. Ahora, si no dejas el comentario de qué parte del mundo me estás viendo, te voy a bloquear, te lo garantizo. Continuemos, por favor. Entonces, la pregunta es, internamente, ¿cómo funciona que pueda salir por esos agujeros aire helado o caliente? Muy sencillo, doctor. ¿Qué sucede? Adentro hay una pieza que se llama evaporador. No te lo puedo enseñar porque hay que desmontar todo el tablero. Ahora, ¿cómo funciona eso? Esto lo que jala es una puertecita. Mire, abogado, mírelo. Cuando usted mueve la perilla, oiga bien, para acá, chas, ya la puso en el lado, ¿verdad? La patita se jala, chas, cierra una puerta, imagina una puerta creativa, y lo que va a hacer es cerrar los aires de calor o la calefacción. Ahora bien, solo va a permitir que salga aire frío por las ventilaciones. ¿A dónde va esa pieza, doctora? Ahorita se lo voy a decir. Venga para acá porque usted quiero que vea por likes y vistas. En la parte de acá va a dejar su like y su comentario. Porque hace el sonido de pájaro loco de clac, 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 clac. Ah, vamos a ver por qué lo hace. No le voy a enseñar todo porque ahorita tendríamos que desarmar nuevamente, pero me agacho. Ah, ya me trabé acá. Ah, esa pieza, quiero ver si la logramos ver. Espéreme. Ah. Aquí va, mire. Voy a meter la mano, arriesgo el físico y la espalda. Aquí va, mire, doctor. Ahí va, mire. Ahí ya la viste. Ahí la tenés en la pantalla del teléfono. Te la estoy enfocando. Ahí está, mira. Mírala ahí. Me avisas en los comentarios si la estás viendo. Esa es la pieza donde va ubicada. Y ahí lleva el cable de corriente. Cada vez que tú lo mueves y se jala la patita. Tenelo ahí en la pantalla de tu teléfono para que lo puedas ver. Tenelo ahí. Vigíalo, observalo. Que estas son las cosas que nadie te quiere enseñar. Yo te la enseño para que tú aprendas también y empezás a ganar dinero. Ahí está la pieza. Ahora, voy a ver si a dos manos
es que tú me vieras acostado aquí. Voy a ver si a dos manos puedo mover la perilla. Relájate ahí, abogado, que estoy arriesgando el físico. Espéreme. No la puedo mover porque me voy a descolumnar. Pero en todo caso, yo espero que la haya visto, doctor. Cuando nosotros movemos la perilla, la patita se jala o la patita se abre. Ahora, ¿aquí qué ha pasado? El motor internamente se ha dañado y como esto lleva unos engranajes de plástico adentro, el motor está girando libre cuando nosotros movemos esa perilla y el plástico empieza a hacer esto, ¿ve? Por eso el sonido como poseído por el demonio. ¿Lo querés oír de nuevo? Te lo enseño, mira. Aquí. Oiga. Como que alguien da con un lapicero así, ¿ve? O con con algo. Véalo de nuevo. Es que usted no se canse. Oiga. ¿Lo escuchó, doctor? No es que esté poseído, es eso lo que tiene. Te enseño estas imágenes después de esta laraca, de este video gracioso. Si te gustó o no te gustó, tú me lo vas a decir en los comentarios, pero no permito que tú hayas visto el video, no comentes nada. Si te gustó o no te gustó, usted tiene derecho a decir no me gusta, mucha paja habló, mucho bla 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 para enseñar a eso. Lo que usted tiene que poner es un comentario negativo, positivo, y yo le garantizo que no le bloqueo. Lo que sí va a pasar es que si usted no comenta nada, le garantizo que al final de este video yo me voy a dar el tiempo de bloquear a toda aquella persona que no haya comentado nada. Eso sí lo voy a hacer. Entonces, ahí te quedan las imágenes completamente en vivo. Si tú tenés una compa, ya sabes cuál es la solución o Patriot. Traen esta piecita ahí que regularmente se daña y no es necesario bajar todo el tablero. Al menos no en esta, como le habían dicho. No en esta. Por eso estos videos te ayudan, porque te abren el panorama. Aquí fácilmente yo le digo al dueño, es que esto lleva demasiado trabajo, son $500 porque le voy a desmontar todo el tablero. Mira mis videos, no importa en qué país estés, aprendiendo y viendo, aquí vas a aprender conmigo. Ahí estamos, salud Lulú, espero que te haya gustado, nos vemos.